Papagayam, ingkay mga ni pagayam you are Roger Refuerzo Ramirez, wano triple R with the group. Auntie Luisa, pangasiyo. Denggan niyo kumapay ti ibaga. Please. Kampasan din na lang ang anak ko. Awayan na naskan nga ipanawag ng pansyatin. Sinakpahamon na rin na anak ko. Awan bason ko, auntie. Magdadata lang arudan ipananglo ko may anak ko. Aglibak ka pala. Nangagiwan. Nalawag ti imbaga ni Clarissa. Awan ka din nagpaiso di relasyon niyo. Awan, auntie. Siya ti supervisor iti call center na pagtatrabahoan mi. Ni Mat Clarissa ti team leader. Da kami ti kanayon nga kadwa. Tapno mapagsaritaan mi nagiti plano arumpay nga aramidan mi iti team mi. Trabaho lang ti makagapo. No apay anasingag kami iti tunggal maysa. Oh, mama, nasapa kayo talagang